Berita hari ini, pada hari tanggal 13 Desember tahun 2019 siang hari, Madiun diterpa hujan es dan angin kencang. Berikut video amatir rekaman dari warga. Dan dimanapun Anda berada, jauhi bahaya, selagi ada badai atau angin kencang disertai hujan. Sayangi nyawa Anda, hindari berteduh di bawah pohon besar ataupun di halte yang semi-permanen. Lebih baik berteduh di tempat yang memiliki konstruksi bangunan yang kokoh seperti ruko ataupun minimarket. Sebab kenapa dianjurkan jangan berteduh di bawah pohon, penerangan jalan, ataupun bangunan-bangunan yang sifatnya tidak kokoh. Karena apabila datang embusan angin kencang, kemungkinan besar benda tersebut bisa jatuh. Ini masuk. Nah, Kira jerat apa enak gini iki. nah, ini sampai ambrol ini. Nah, jaringannya ini. Nah, oslet. Masa buka ini mas, cuma harus ditutupi baju mas kalau ini. Hujan angin.